Ok, tij laug, kuv ua ntej kuv yuav tso tij laug teb tham lus koj ib lus. Peb Hmoob na, thaum u peb yeej ca ca sab tas yuav muaj ib tug kws Hmoob yuav nqeg sau ntuj lus moog, taab Hmoob no na. Peb Hmoob yeej ca ca sab lus tas, kuv txiv puab tas, kuv yeej hnov puab tham rau peb os. Hmoob yeej ca ca sab tas yuav muaj ib tug nqeg sau ntuj lus vaj Hmoob lus pab Hmoob, tab sis nws nuav peb twb tsis tog na. Es ua li kws koj has txug qhov tas lawv nuav koj thab thais seb vim li cas has txawv txav li cas qhov no. Kuv xav tas nws nuav peb cov hluas tsis tog los, tab sis mas cov laug tho mas puab has txug tas ib hnub tus vaj Hmoob yuav lug paab puab no na. Tab sis mas thaum ntawd peb kuj ntseeg, nws nuav peb tuaj nyob teb chaws no ces peb muaj xwm txheej no peb tsis ntseeg thaum ntawd lawm. Ua li kws koj rua tas peb yuav tsum tog yam kws ntsej muag yam kws tsis pum no, koj ib nyuag tham kom meej zog rau peb saib qhov no na. Tham li ib nas this xwb txhob tham ntau. Ok, qhov kws peb tsis tog no ces twb yog vim li kuv has peb zoo nkaus li cov nom tuab neeg Yixalayees ntawd, peb xaav pum tam sim nuav xwb, peb twb tsis pum tam sim nuav ces luag pheej has ib xyoo rho ib xyoo, ib tam rho ib tam tsis pum ces peb txhaj li ntawd ntshe tsis muaj li ntawd, Vaajtswv txwj lug tas suav dlawg yuav has li ntawd, cov marker yuav ua li ntawd ua tub si, hab yuav txob thuam tas tsis muaj Vaajtswv, Vaajtswv dlaag xwb, Vaajtswv yuav tsis rov qaab lug zag ob lug paab peb. Tug Cawmseej kws peb naj nub cov puj koob yawm koob qha rau peb kom peb tog ntawd, nwg tub lug lawm na. Peb nyob rua lwm qhov, lwm lub teb chaws, peb tsis nyob rua teb chaws Yixalayees ntawd es thaum kws nwg lug ntawd peb txhaj li tsis pum nwg. Puab tib cov kws nyob kiag huv los puab tub tsis lees txais yuav nwg na. Tug kws Cawmseej ntawd peb Hmoob yeej paub zoo, tab sis mas peb tsis kaam, peb tsis vim rau peb raug lawv nyob rau lwm lub teb chaws ces peb tsis pum peb tsis hnov. Nwg tub lug tau 2000 xyoo nuav lawm, nwg tub lug tuag theej peb lub txhoj lawm, es nwg tub zaam peb tej kev txaus kev txhum, yog peb lug txais yuav nwg, peb tseem tog tug kws lug zag xub thawj ntawd xwb, tsis yog nwg tub lug lawm. Nwg yuav lug zag thib ob yog lug txav txim lawm xwb, nwg tsis yog lug mus peb lawm. Kuv yuav nug thaj los teb, koj sim teb koj nqaij seb. Nyob rau phau Bible mas yog meej meej tas Vaajtswv yog cov neeg Israel tus Vaajtswv. Tau 2000 xyoo lug, lwm haiv tuab neeg hab Hmoob cov ntseeg mas tsuas npaav Vaajtswv lub teb chaws hab yuav tog Vaajtswv lub teb chaws lug. Tab sis ua cas Vaajtswv haiv neeg ntsuj ho tsis npaav yuav moog nyob, puab ho yuav npaj mus ceeb teb ceeb chaw rua puab haiv tuab neeg nyob xwb es vim li cas no? Cas koj teb rau peb seb. Ok, ua tsaug ntau. Neb puas nco qab cov nqe lus thawj thawj peb nqe thaum kuv hais los mus qhib uas lub rooj hmo no koj qhib tag koj tso rau kuv thiab tso rau tus phooj ywg Vam Tsheej wb los hais. Es kuv nyeem nqe, muaj peb nqe lus nyob rau hauv. Thawj nqe yog hais txog qhov yog hais tias Yexus cem lawv cov neeg thiab cov neeg xib hwb, cov xib hwb thiab cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus uas muab lawv txoj kev cai no hla ib lub hiav txwv rau ib lub hiav txwv mus dag lwm haiv neeg los ntseeg lawm, es muab lawv txoj kev cai coj mus pauv coj mus hloov. Nej puas nco qab txog qhov lus uas tab thaum kuv nyeem hais txog qhov Yexus tias kom Yexus cov thwj tim yuav tsum ceev faj, yuav muaj neeg muab Yexus dag los ua tus cawmseej, yuav dag tus neeg yuam kev? Nej puas nco qab cov lus uas kuv nyeem rau nej ntawd? Nej puas nco qab qhov lus hais tias ib haiv neeg twg nyias muaj nyias tus vaj tswv kom nyias yuav tsum mloog thiab pe hawm nyias tus vaj tswv xwb? Txaus cov lus ntawm no peb tham ntawm no, ib co lus los ua tim khawv qhia rau peb hais tias yog nej mus nyeem phau Bible kiag mas phau Bible yeej hais meej meej hais tias tus Vajtswv no yog haiv neeg Yixalayees tus Vajtswv na. Yog tsoom tshawj tsis txhob muab dag ntxias, muab lawv cov lus phis los mus tso lo lus nkoj no rau hauv Hmoob coj los phis ib lo lus tshiab tias Vajtswv no coj los dag ua tswv ntuj thiab Yawmsaub ces Hmoob yeej tsis ntseeg thiab ntiaj teb neeg yeej tsis ntseeg tus Vajtswv no li os. Nej mus nyeem cov lus nyob phau Vaj Lug Kub yeej hais meej meej hais li ntawd hais txog 200 tawm zaus na. Yog li no kuv thiaj hais tau lo lus rau nej lawm tias yog peb yog txheej neeg nyob rau lub tiam thaum phau Vaj Lug Kub, peb txhob npau suav yuav pe hawm tus Vajtswv no. Nws yeej xaj nws cov neeg tuaj peb tua tuag tu noob tag li na, txhob npau suav tias peb yuav tau pe hawm nws na. Tus tsiaj uas lwm haiv neeg tu xwb na, nws tseem txwv hais tias tsis pub mus yuav tus tsiaj uas lwm haiv neeg tu coj los tua rau nws na, twb qias nws lawm na. Ces yog li ntawd, cov neeg Yixalayees no rov qab hais tib qho lus li hmo no kuv pheej txhais rau nej, lawv cov neeg Yixalayees yeej paub hais tias qhov uas lawv hais tias lawv tus Vajtswv yuav los no, lawv lub teb chaws, Vajtswv lub teb chaws yuav los, yog vim lawv poob teb poob chaw lawm, lawv thiaj yuav ntxeev li cas kom tau lawv lub teb chaws rov qab los rau lawv xwb na. Ces lawv thiaj tsuas npaj tib qho qhov yuav ntxeev li cas thiaj yuav rov tau lawv lub teb chaws rau lawv. Lawv poob lub teb chaws no yog thaum xyoo 586 ua ntej Yexus, lawv yeej npau suav ntawd los txog rau niaj hnub no, txog thaum xyoo 1948 uas tsis ntev los no xwb na, koj kuv peb tiam neeg no xwb, es lawv lub teb chaws Yexus Mab Kias thiaj mam li dhau los ua ib lub teb chaws independent na, thiaj mam ntxeev tau lawv lub teb lub chaws na. Luag haiv neeg thiab txoj kev nyob rau phau los kuj yeej hais txog yam qhov muag pom lawv lub teb lub chaws, lawv tus vaj tswv lawv hais los muag pom thiab nyob rau teb chaws, tab sis lawv hais pheej npau suav, tab sis qhov tseem ceeb qhov lawv hais ua kom lawv tau mas hais kom lawv tau lub teb lub chaws ntxeev ua lawv teej lawv tug tiag tiag, yog hais txog lub teb chaws uas lawv nyob rawv ntawd, daim av uas lawv nyob rawv ntawd ntag, yeej tsis yog hais txog ib lub niag ntuj qhov muag tsis pom tawm tsis txog es sawv daws tseem yuav mus no na. Ces yeej vim no lawv cov neeg Yixalayees yog cov paub tshaj plaws hais txog lawv txoj kev ntseeg thiab lawv uas no lub hauv paus ntawm qhov lawv qhov kev cia siab los qhov kev npau suav ntawd. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tsis npaj qhov yuav tos lawv tus vaj tswv lub ntuj yuav poob saum ntuj los es los yog yus tuag es mam li muab xa mus, tsis muaj tej ntawd hlo li. Ces qhov no mas thiaj yog ib co lus tseeb tseeb lus tim khawv li kuv hais rau nej cov neeg Yixalayees tsis tau tuag lawv tseem nyob rawv tias os, nej txhob mus tham qhov yuav mus nrog tus vaj tswv nyob mus rau vaj tswv lub teb chaws qhov muag tsis pom tawm tsis txog, lawv tseem luag nej na. Nej muab xav hais tias peb cov Hmoob uas tam sim no es tham txog yuav mus Hmoob lub teb chaws, Hmoob lub teb chaws es nej ib co mas luag luag thiab thuam lawv cov ntawd kawg nkaus li. Tiam sis nej paub tseeb li kuv hais txog ntawm txoj kev cai ntseeg Yexus los ntseeg dab Vajtswv dab Yexus no lawm mas nej haj yam luag lawm na, vim rau qhov hais tias es lij xoob Hmoob tseem tos hauv yuav mus rau Hmoob lub teb chaws na, ho peb mus tos rau cov neeg Yixalayees lub teb chaws, lawv cov neeg Yixalayees twb tsis tos qees na. Txaj muag lawm ib tsoom Hmoob lawm. Thaum mas peb tsis paub tshaj tuaj dag peb mas muaj qab muaj hais, muaj qab muaj luag, muaj qhov tseeb qhov cuav hais npaum ub npaum no li tus phooj ywg no hais, tab sis tus phooj ywg no hais li kuv hais rau nej, nws tsuas hais siv cov tshawj cov tswv yim dag ntxias ntej tej neeg uas lawv mus kawm los ua xib hwb xwb, cov no ib co lus dag na. Kuv hais tau meej rau nej, vim rau qhov kuv xav mas rub tau phau Bible los hais tias yog li cas rau li cas. Tus phooj ywg no hais ib qho lus tias txoj kev cai nyob teb chaws Amelikas no yog qhov no mas twb ua ntej los pas tas los lawm, yog muab phau Npaiv Lug Kub los no. Teb chaws Amelikas no txoj kev cai tswj hwm hu democracy, lub tswv yim nyob rau phau Bible yog theocracy. Teb chaws Amelikas no hais tias freedom of religion nyob phau Bible mas yuav tsum pe hawm cov tus dab Vajtswv Yexus no tib leeg xwb. Nyob teb chaws Amelikas no yog koj mus deev luag poj luag txiv no mas tsis raug tua pov tseg. Ho koj me nyuam tsis ua lus mus ua laib ua phem li cas thiab hais saib lus tsis tau yus los yus yeej ntaus tsis tau tsev thaum teb chaws Amelikas no na. Tab sis hauv phau Vaj Lug Kub puas hais li ntawd? No. Phau Vaj Lug Kub mas yog hais tias koj yog txiv neej koj mus deev tus poj niam xwb mas tsis txhaum li, tsuas yog tus poj niam tsis tau muaj txiv na. Ok. Ho yog tias tus poj niam muaj txiv lawm mas mus deev nrog nraug mas yuav txhaum na, tua pov tseg na. Kom paub li ntawd na. Ho yog me nyuam tsis yuav niam txiv lus mas kuj yooj yim heev li, lawv hu kiag cov txwj laug tuaj ces xuas pob zeb peg kom tuag xwb. Ces yog li no, nej sim muab xav seb, cov kev cai no puas yog nyob cov kev cai teb chaws Amelikas mas? Qhov tseeb tsis yog li na. Lub teb chaws Amelikas no lawv lam tau lub koob hais tias teb chaws ntseeg Vajtswv no tab sis no, cov kev cai lij choj uas tswj hwm lub teb chaws Amelikas no is all against no cov kev cai nyob rau hauv phau Bible. Hais li no xwb ua tsaug.